I welcome you into the Sunday Puja of Surya Graha Devata. Let's do the invocation. I call upon Lord Ganesha. I call upon the Mother Father of the universe. I call upon the entire Guru Mandala. I call upon all the Siddha Masters. I call upon the Saptarishis, Ashwini Devatas, and Divine Lord Dhanvantari. Bow down to Lord Ganesha. Shuklambaradharam Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasanna Dhyayet Sarva Vighnopashantaye. Think of your Guru and mentally bow down to your Guru. Narayana Samarambham Vyasa Shankara Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam. Apply kumkum to the diyas. Deepatvam Brahmaruposi Jyotisham Prabhuravyayah Saubhagyam Dehi Putranscha Sarvan Kamanscha Dehi Me. Take some water into your right palm. Chant Om Keshavaya Namah. Swallow the water. Again some more water into your right palm. Om Narayanaya Namaha. Swallow the water. Again take some more water into your right palm. Om Madhavaya Namaha. Swallow the water. Now take a spoonful of water into your right palm and wash your right palm into a small plate. Govindaya Namaha, Vishnave Namaha, Madhusudanaya Namaha, Trivikramaaya Namaha, Vamanaya Namaha, Shridharaya Namaha, Rishikeshaya Namaha, Padmanabhaya Namaha, Damodaraya Namaha, Sankarshanaya Namaha, Vasudevaya Namaha, Pradyumnaya Namaha, Aniruddhaya Namaha, Purushottamaya Namaha, Adhokshajaya Namaha, Narasimhaya Namaha, Achyutaya Namaha, Janardhanaya Namaha, Upendraya Namaha, Haraye Namaha, Shri Krishnaya Namaha. Take some akshata, smell them. उत्तिष्ठन्तु भूतपिशाचाः एते भूमिभारकाः एतेषामविरोधेन ब्रह्मकर्म समारभे. Throw it on to your left. Close your right nostril. Breathe in from your left nostril. Hold. Purakam kumbhakam chaiva rechakam tadanantaram pranayamamidam proktam sarvadeva namaskrutam. Close your right nostril. Release from your left nostril. Relax. Now let's do the sankalpa. Mama upatta సమస్త దురితక్షయ ద్వారా శ్రీ పరమేశ్వర ప్రీత్యర్థం అస్మాకం సహకుటుంబానాం క్షేమ స్థైర్య ధైర్య విజయ అభయ ఆయురారోగ్య ఐశ్వర్య అభివృద్ధ్యర్థం ధర్మార్థ కామమోక్ష చతుర్విధ పురుషార్థ ఫలసిద్ధ్యర్థం ధనధాన్య సమృద్ధ్యర్థం ఇష్టకామ్యార్థ సిద్ధ్యర్థం సకలలోక కళ్యాణార్థం వేద సాంప్రదాయాభివృద్ధ్యర్థం అస్మిన్ దేశే గోవధ నిషేధార్థం గో సంరక్షణార్థం. థింక్ ఆఫ్ యువర్ గోల్ ఆర్ మేనిఫెస్టేషన్. ఉషా ఛాయా పద్మినీ సమేత శ్రీ సూర్యనారాయణ స్వామినముద్దిశ్య యావత్ శక్తి పూజాం కరిష్యే. Visualize the rising sun in front of you. Bow down to Surya Graha Devata. Saptashvarathamaroodham prachandam kashyapatmajam shvetapadmadharam devam tam suryam pranamamyaham rashmimantam samudyantam devasura namaskrutam pujayasva vivasvantam bhaskaram bhuvaneshwaram usha chaya padmini sameta Shri Surya Narayana Swamine Namaha. Place some akshata at the Lord. ధ్యాన ఆవాహనాది పంచోపచారాన్ మనసా సమర్పయామి. Place some akshatas at the Lord again. Now let's do Aditya Hrudayam. తతో యుద్ధ పరిశ్రాంతం సమరే చింతయా స్థితం రావణం చాగ్రతో దృష్ట్వా యుద్ధాయ సముపస్థితం దైవతైశ్చ సమాగమ్య దృష్టుమభ్యాగతో రణం ఉపాగమ్య బ్రవీద్రామం అగస్త్యో భగవాన్ ఋషిః. రామ రామ మహాబాహో శృణు గుహ్యం సనాతనం ఏన సర్వా నరీన్ వత్స సమరే విజయిష్యసి. ఆదిత్య హృదయం పుణ్యం సర్వశత్రు వినాశనం జయావహం జపేన్నిత్యం అక్షయం పరమం శివం సర్వమంగళ మాంగళ్యం సర్వపాప ప్రణాశనం చింతాశోక ప్రశమనం ఆయుర్వర్ధనముత్తమం. రశ్మిమంతం సముద్యంతం దేవాసుర నమస్కృతం పూజయస్వ వివస్వంతం భాస్కరం భువనేశ్వరం సర్వదేవాత్మకో హ్యేషః తేజస్వి రశ్మిభావనః ఏష దేవాసుర గణాన్ లోకాన్ పాతి గభస్తిభిః.
एष ब्रह्मा च विष्णुश्च शिवः स्कन्दः प्रजापतिः महेन्द्रो धनदः कालो यमः सोमो ह्यपां पतिः पितरो वसवः साध्य ह्यश्विनौ मरुतो मनुः वायुर्वह्निः प्रजाप्राणः ऋतुकर्ता प्रभाकरः आदित्यः सविता सूर्यः खगः पूषा गभस्तिमान् सुवर्णसदृशो भानुः हिरण्यरेता दिवाकरः हरिदश्वः सहस्रार्चिः सप्तिर्मरीचिमान् तिमिरोन्मथनः शम्भुस्त्वष्टा मार्ताण्ड अंशुमान् हिरण्यगर्भः शिशिरस्तपनो भास्करो रविः अग्निगर्भोदितेः पुत्रः शङ्खः शिशिरनाशनः व्योमनाथस्तमोभेदी ऋग्यजुस्सामपारगः घनवृष्टिरपां मित्रो विन्ध्यवीधिप्लवङ्गमः आतपी मण्डलीमृत्युः पिङ्गळः सर्वतापनः कविर्विश्वो महातेजाः रक्तः सर्वभवोद्भवः नक्षत्रग्रहताराणामधिपो विश्वभावनः तेजसामपि तेजस्वी द्वादशात्मन्नमोऽस्तु ते नमः पूर्वाय गिरये पश्चिमायाद्रये नमः ज्योतिर्गणानां पतये दिनाधिपतये नमः जयाय जयभद्राय हर्यश्वाय नमो नमः सहस्रांशो आदित्याय नमो नमः नम उग्राय वीराय सारंगाय नमो नमः पद्मप्रबोधाय मार्ताण्डाय नमो नमः ब्रह्मेशानाच्युतेशाय सूर्यायादित्यवर्चसे भास्वते सर्वभक्षाय रौद्राय वपुषे नमः तमोघ्नाय हिमघ्नाय शत्रुघ्नायामितात्मने कृतघ्नघ्नाय देवाय ज्योतिषां पतये नमः तप्तचामीकरभाय वह्नये विश्वकर्मणे नमस्तमोभिन्निघ्नाय रवये लोकसाक्षिणे नाशयत्येष वै भूतं तथैव सृजति प्रभुः सायत्येष तपत्येष वर्षत्येष गभस्तिभिः एष सुप्तेषु जागर्ति भूतेषु परिनिष्ठितः एष एवाग्निहोत्रञ्च फलं चैवाग्निहोत्रिणाम् वेदाश्च क्रतवश्चैव क्रतूनां फलमेव च यानि कृत्यानि लोकेषु सर्व एष रविः प्रभुः एनमापत्सु कृच्छेषु कान्तारेषु भयेषु च कीर्तियान् पुरुषः कश्चिन् नावसीदति राघव पूजयस्वैनमेकाग्रो देवदेवं जगत्पतिम् एतत् त्रिगुणितं जप्त्वा युद्धेषु विजयिष्यसि अस्मिन् क्षणे महाबाहो रावणं त्वं वधिष्यसि एवमुक्त्वा तदागस्त्यो जगाम च यथागतम् एतच्छ्रुत्वा महातेजा नष्टशोकोऽभवत्तदा धारयामास सुप्रीतो राघवः प्रयतात्मवान् आदित्यं प्रेक्ष्य जप्त्वा तु परं हर्षमवाप्तवान् त्रिराचम्य शुचिर्भूत्वा धनुरादाय वीर्यवान् रावणं प्रेक्ष्य हृष्टात्मा युद्धाय समुपागामत् सर्वयत्नेन महता वधे तस्य धृतोऽभवत् अथ रविरवदन्निरीक्ष्य रामं मुदितमानाः परमं प्रहुष्यमाणः निशिचरपतिसंक्षयं विदित्वा सुरगणमध्यगतो वचस्वरेति. Now offer dhoop to the Suryanarayanamurti. दशांगं गुग्गुलोपेतं गोघृतेन समन्वितं धूपं गृहाण देवेश सर्वलोक नमस्कृता उषा छाया पद्मिनी समेत श्री सूर्यनारायण स्वामिने नमः धूपमाघ्रापयामि. Offer diya or candle to the Suryanarayana Bhagwan. Sajyam trivarti samyuktam vahnina yojitam maya अज्ञाननाशनं देवा गृहाण श्री कांतिदाता उषा छाया पद्मिनी समेत श्री सूर्यनारायण स्वामिने नमः दीपं दर्शयामि. धूपदीपानन्तरम् आचमनीयं समर्पयामि. Leave a spoon of water into a plate.
Sprinkle some water on the Naivedya or food offering. Naivedyam gृह्यतां देव भक्तिं मे ह्यचलां कुरु फलानि च सुपक्वानि स्वीकुरु ज्ञानदायका उषा छाया पद्मिनी समेत श्री सूर्यनारायण स्वामिने नमः नैवेद्यं समर्पयामि. Get ready with the aarti. नीराजनं गृहाणेदं पञ्चवर्ति समन्वितं तेजोराशि मया दत्तं गृहाणत्वं ग्रहेश्वर उषाछाया पद्मिनी समेत श्री सूर्यनारायण स्वामिने नमः कर्पूरनीराजनं दर्शयामि. उषाछाया पद्मिनी समेत श्री सूर्यनारायण स्वामिने नमः सुवर्ण दिव्यमन्त्रपुष्पं समर्पयामि. Place some akshatas at the Lord. Atma Pradakshina Namaskaran samarpayami. Do the Sashtanga Namaskara. Now Chamara. Chhatra Chamara Geeta Nrutya Andolika Ashvarohana Gajarohana Samasta Rajopacharan Manasa Samarpayami. Dear Lord Surya Bhagavana, Surya Narayana Murti, please forgive me if I did any mistakes today in my puja. Mantrahinam kriyahinam bhaktihinam kantidaya yatpujitam maya deva paripurnam tadastute. Anaya yadhashakti pujaya cha bhagavan sarvatmakaha ushachaya padmini sameta Shri Surya Narayana Swami Devata suprasannaha suprito varado bhavatu. Surya Narayana Bhagavan, please bless me, my family, the entire planet and the entire cosmos. Swasti prajabhyah परिपालयन्तां न्यायेन मार्गेण महीं महिषा गोब्राह्मणेभ्यः शुभमस्तु नित्यां लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु. I offer my gratitude to Lord Surya Bhagavana for blessing me with health and overall well-being in all aspects of my life. Thank you, thank you, thank you.